Саха таҥаһын биир уратытынан кини киэргэллэрэ симэхтэрэ буоллар. Саха таҥаһа көмүс киэргэлэ суох буолбат. Ол курдук бу былыргы архаичнай да культураҕа алтан дьэс киэргэллэрдээх буолар, оттон кэнники бу түрбэ көмүс кэлбитин кэннэ кини көмүс киэргэллэрдээх буолар. Төһө элбэх көмүс киэргэллэрдээх соччонон баайы дуолу көрдөрөр. Саха киэргэллэрин туһунан оттон үөрэтиллии барбыта диэбитим. Ол курдук бу кини саха киэргэллэрэ мээнэ киэргэллэр буолбатахтар. Кини таҥас хайдах быһыылааҕыттан тутулуктанан араас уратылардаах. Холобур, дьэ биһиги үөһэттэн аллара барар буоллахпытына, таҥас төбө өттүгэр туоһахта диэн баар. Көмүс туоһахта кини төгүрүк буолар. Бу туоһахта саамай былыргы өттүгэр алтантан иҥин оҥоһуллар эбит. Онтон кэлин көмүстэн оҥоһуллар буолбут, эбэтэр ортотугар алтаннаан эмиэ көмүс киэргэллэр көмүһүнэн эмиэ оҥороллор. Урут суруйалларын өссө көмүс манньыатынан үрүҥ көмүс манньыаты таптайан оҥороллор диэн эбит. Эр киһи туоһахтата дьахтар туоһахтатынааҕар арыый размерынан кыра буолар эбит. Оттон дьахтар туоһахтата 15 сантиметр диаметрдаах эмиэ көстөн турар. Архипов Никита Деевич Архипов диэн биһиги эмиэ историктаахпыт улахан. Ол кини хаһыылар хаһыыларыгар нефриттэн оҥоһуллубут бу туоһахта көстөн турар. Онон бу туоһахта былыр-былыргыттан кэлбит уонна археологическай материаллартан ылан көрдөххө, бу туоһахта үркү урукку суолтата бу кыргыс үйэтигэр киһи төбөтүн саамай тыын сирэ буолла. Бу кини оройо, кини бу кэтэҕэ, ол иһин ону харыстыыр быһыылаах диэн мин санаан кэллим. Тоҕо диэтэххинэ, былыргы бэргэһэлэргэ бу төгүрүк тимир бэргэһэ иһигэр тигиллэр эбит. Кэтэҕинэн, оройунан, икки чэчэгэйинэн. Эбэтэр буоллаҕына бу Эрик Рубизи булбут көмүүтүгэр кэтэҕэр эмиэ тигиллэ сылдьар. Ол курдук кыргыс үөтүгэр баҕар буолуо бу үҥүү кэлэн түспэтин эбэтэр сымнаҕастык түстүн диэн дьоннук онтон кэлин 19 үйэ 16 үйэ диэки кини киэргэлгэ кубулуйан хаалар. Бу киэргэл үрүҥ айыы тойон бэлиэтэ диэн суруйаллар. Ол аата саамай биһиги үрдүкү айыыбыт бэлиэтэ. Бу киэргэл биир өттүнэн кини бу биһиги күн улууһун оҕолоро буоларбыт туһунан бэлиэ диэн суруйаллар эмиэ. Ол аата бары бу күнтэн ситимнээхпит, күнтэн күн баар буолан олоробут. Ол иһин дьэ бу манна төбөҕө иилиллэр диэн аны туран буллаҕына ханнык баҕарар омукка бу үс эйгэ диэн таҥаска көстөр. Нуучаларга да баар, бурят омуктарыгар баар. Ханнык баҕарар омукка үс эйгэни көрдөрөллөр таҥаһынан. Холобур, саха таҥаһын таҥнан турар дьахтары көрдөххө, кини эмиэ үс эйгэҕэ арахсар. Санныттан үөһэ бу үөһэ халлаан, биһиги аньыыларбыт. Ол курдук бу туоһахта үрдүк аньыыны бэлиэтиир. Санныттан аллара тубугар дылы эбэтэр түһэҕэр дылы бу орто дойду. Ол иһин буоллаҕына бу орто дойду бэлиэлэрэ таҥаска түһэллэр, киэргэлгэ түһэллэр. Манна кыыл сүөһү бэлиэтэ, холобур ат төбөтүн ойуута, ынах ойуу, эбэтэр бу көтөр туоҕун атахтарын бэлиэтэ, иҥин дьиэтинник кыл сүөһү бэлиэтэ, эбэтэр айылҕа бэлиэтэ, элбэх ойуу от-мас ойуулара киирэллэр илин кэбиһэргэ, эбэтэр орто күн диэн баар, бу орто күммүт эмиэ орто дойду күнүн бэлиэтиир буолуохтаах. Оттон атаҕын өттүгэр бу түһэҕиттэн аллара буоллаҕына аллараа дойду диэн бэлиэтииллэр. Бу буоллаҕына, холобур, аллараа дойду бэлиэтэ этэрбэс бэлиэтигэр элбэхтик түһэр. Кини онно саха ойуута бичигэ барыта симметричнэй эбит буоллаҕына, бу этэрбэскэ дьэ туора-маары ойуулар, асимметричнай ойуулар ордук элбэхтик көстөллөр. Онтон дьэ киэргэллэрбитигэр киирэн бардахпытына, ити туоһахтабыт биһиги бэргэһэбит оройугар сылдьар диэтибит. Оттон моойбуту ытарҕабыт ытарҕабытыгар дьэ ытарҕа араастара сүрдээх элбэхтэр. Саамай былыргы туорах ытарҕа. Бу туорах ытарҕаны дьахталлар биир өттүлэригэр икки, биир өттүлэригэр үс, эбэтэр биир өттүлэригэр биир, биир өттүлэригэр икки гынан кэтэ сылдьыбыттар. Онтон дьэ көлөөскө ытарҕалар үөскээбиттэр, онтон сарбынньахтаах ытарҕалар араастара үөскээбиттэр. Түгэхтээх ытарҕа диэн ааттыыллар. Ити араастара эмиэ элбэх хаҥха, бу күрдьэх, харыйа ытарҕалар диэн араастаах. Кини бу ытарҕа өссө ойуутугар дьахтар бэлиэтэ эмиэ көстөр. Холобур, бууктаах сону кэтэн турар дьахтар бэлиэтэ көстөр. Итиннэ ол аата тайыыһыт бэлиэтэ буолуон сөп диэн эмиэ этэллэр. Онтон моойбутугар кэллэхпитинэ манна дьэ саабыска диэн эбэтэр моой симэҕэ диэн бөҕө курдук быһыылаах кини кэннигэр хатыырдаах моойго кэтиллэр симэх кэтиллэр. Онтон дьэ санныбытыгар биһи кылдьыы диэни кэтэбит. Бу кылдьыы эмиэ былыргы баай киһи бэлиэтэ. Бу кылдьыы дьахтар эрэ кэтэр диэн буолбатах, былыргы көмүүлэргэ эр киһи кэтэн көмүллүбүт эмиэ баар. Бу кылдьыы эмиэ араастаах, хаптаҕай кылдьыы, бу эриллибит кылдьыы диэн сүрдээх элбэх араастаах. Бу кылдьыыттан илин-кэлин кэбиһэр түһэр. Илин-кэлин кэбиһэр, бу илин кэлин кэбиһэр эмиэ араастаах, күннээх да буолар, күнэ да суох буолар. Ханнык уус оҥорбутуттан бу баай киһи төһө элбэх көмүстээҕиттэн кини уһун да буолуон сөп, арыый кэтит кылгас да буолуон сөп. Элбэх араас музейдарга көрдөххө, биир быһыылаах уонна биир кэтиттээх эбэтэр уһунна. Элбэх музейдар экземплярдарын көрдөххө, бу барыта биир быһыылаах, биир уһуннаах эбэтэр биир оҥоһуулаах илин кэбиһэр уонна кэлин кэбиһэр көстө илик. Тоҕо оннугуй диэтэххэ, хас биирдии маастар бэйэтин бу киэргэли оҥороругар бэйэтин көрүүтүн киллэрэр. Ол аата аныгылыы эттэххэ айымньытын киллэрэр. Ол иһин ол гынан баран иһин биир канон тутуһуллар. Кини элбэх салбырҕастаах буолуохтаах, элбэх кылыгырыыр тыаһыырдаах буолуохтаах. Онтон дьэ бу илин-кэлин кэбиһэр бууктаах сон таһынан кэтиллэр. Ол иһин кылдьыыта наһаа улахан буолар. Икки илиибитигэр бөҕөх кэтэбит. Бу бөҕөх биир эрэ илиигэ кэтиллибэт. Кини икки илиигэ кэтиллэр, хорук тыҥыр тыҥырдарбытын сабар. Кини кэтит да буолуон сөп, отой синньигэс да буолуон сөп, орто да размердаах буолуон сөп, хатыырдаах буолуон сөп, хатыыра суох буолуон сөп. Эмиэ уус хайдах оҥоһуллубутуттан. Уонна биллэн турар элбэх оһуордардаах буолуон сөп. Маны таһынан биир дьикти уонна интэриэһинэй киэргэлбитинэн дьэ бастыҥа диэн баар. Бу саамай киэргэллэртэн аныгы үйэҕэ уларыйан кэлбит киэргэл. Былыргы бастыҥа бас диэнтэн тахсыбыт. Ол иһин кини бу баска кэтиллэр тирии киэргэлтэн кэннигэр түһэр, салыбырыыр киэргэллэрдээх буолар. Сүрдээх уһун, кэлин кэбиһэр курдук. Ол онтон кэлин кэбиһэр үөскээбитэ буолуо диэн версия баар. Бу бастыҥаны кыыс эрэ оҕо кэтэр былыргы өттүгэр кини кыыс оҕо кэтэр, оттон кэргэн таҕыста даҕаны дьахтар баттаҕын көрдөрбөт. Кини бэргэһэ, дьабака бэргэһэ кэтэр, отой былыргы өттүгэр, эбэтэр саал былаат кэнники бааныахтаах. Ол иһин былыргы дьахталлар бастыҥа диэни кэппэттэр. Билигин ити культура биллэн турар уларыйда. Онтон бу кыыс оҕо бэлиэтинэн бу бастыҥа ортотугар күннээх буолуохтаах. Түөһүн ортотугар күннээх. Ол аата бу кыыс ыраас, чэбдик диэн суолтаҕа туттуллар эбит. Инньэ гынан бу күннээх бастыҥа эмиэ көстөн турар хахай ойуулаах, ол аата эмиэ ымыы быһыытынан кыыс дууһатын харыстыы араҥаччылыы сырыттын диэн. Биир интэриэһинэй киэргэлинэн дьэ өттүк симэҕэ диэн баар. Бу өттүк симэҕэ буоллаҕына бууктаах сон таһынан кэтиллэр. Эбэтэр кини бууктаах соҥҥо иилиллиэн сөп, эбэтэр туспа да кэтиллиэн сөп, эбэтэр курга, номуорунай курга иилиллиэн сөп. Бу өттүк симэҕэр дьахтар туох баар туттар маллара, киэргэллэрэ барыта онно баар. Ол эбэтэр манна кулгаах хастара, бу Холобур, искэх диэн баар, илиилэригэр мас киирдэҕинэ тугу эмит ону туһанар. Эбэтэр була манна халандаар, күн аахтарар диэн ааттаах дьахтар халандаара диэн. Эбэтэр манна иннэлиик, саппыйалар араастара, манна баар буолар кыалык, манна баар буолар бу ымыылар араастар, саһыл тумса диэн ымыы. Чэ, дьахтар туттар мала барыта бу кини өттүгүн симэҕэр баар буолар. Ол оннугар таҥас сиэбэ суох буолар. Ити акка олорон айанныыр норуоттарга барыларыгар баар. Холобур, биһиэхэ эрэ баар буолбатах, кини монголларга баар, буряттарга баар, бэйэ-бэйэлэри хайда эрэ майгыннаһар соҕус, кинилэргэ эмиэ дьокулгаахастар баар, кинилэргэ эмиэ бу маннык искэх баар, кинилэргэ эмиэ саппыйалар бааллар да, ол гынан биһиэнэ син биир эмиэ уратылаах буоллаҕа. Аны туран бу өттүк симэхпитигэр, симэхтэригэр бэчээт диэн эмиэ уураллар эбит. Бэчээти баай дьахтар буоллаҕына эбэтэр эр киһи буоллаҕына Дьэ ити киэргэл билигин эмиэ киирэн эрэр, ити наһаа үчүгэй. Ону таһынан дьэ кур, бу былыр-былыргыттан кур саамай дьахтар мааны кура, эр киһи мааны кура диэн. Эр киһи таҥаһын кур киэргэтэр. Кини араастаах буолар, харах кур, туорум кур, номорнай кур диэн элбэх кэтит пластинкалартан оҥоһуллубут, хас биирдии кур эмиэ тус-туспа оһуордаах. Бу кур орто күннээх буолар, ойоҕосторунан эмиэ күннээх буолуон сөп. Сүрдээх элбэх эмиэ көмүстэн оҥоһуллар.